Merhaba, Bilim Deneyliyorum kanalımıza hoş geldiniz. Ses olmasaydı nasıl iletişim kurardık? Ses geliyor mu deneyimiz şu an karşınızda. Malzemelerimiz bir içecek şişesi, naylon, bant, mum, kibrit ve makas. İlk olarak şişemizin alt kısmını bu şekilde kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz şişenin altını naylonla bu şekilde kaplayıp içine hava girişi olmayacak şekilde bantlıyoruz. Ardından mumumuzu yakıyoruz. Şimdi şişemizi arka tarafından vurarak mumu söndürmeye çalışıyoruz. Şimdi yakmış olduğumuz mumumuzu daha uzaktan tekrar söndürmeye çalışalım. Bu şekilde sizler de deneyebilirsiniz. Hangi uzaklıktan mumu söndürdüğünüzü lütfen test ediniz.